¿Sabías que ese olor delicioso que aparece cuando empieza a llover tiene un nombre casi mágico? Se llama petricor. Y no es solo olor a lluvia, es la fragancia de la tierra. Respira después de estar seca por mucho tiempo. Ese aroma aparece cuando el agua toca el suelo y libera unas diminutas moléculas llamadas geosmina, producidas por bacterias que viven en la tierra desde hace millones de años. Sí, lo que hueles cuando llueve es la señal química de microorganismos ancestrales. Y aquí viene lo más loco. La geosmina es tan poderosa que nuestro cerebro la reconoce incluso en cantidades diminutas, lo cual explica por qué nos encanta ese olor y por qué nos puede provocar calma instantánea.